asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainim tigkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang Miyerkules po ngunyan, petsa 18 sa bulang kang Pebrero 2026. Ini po ang Bareta alas 7, asin sidelines ito yung darakulang mga bareta, enot sa lado lokal. 7 high-value farmers sa Daraga Albay, recipient kan primerong batch kan indemnity checks ali sa Philippine Crop Insurance Corporation matapos mapiktaran ang senang pananom kan asphalt darakan pag-arborido kan Bulkan Mayon. Pag-ebakwar sa 5,000 na mga estudyante para tukdo asin personahes kan Partido State University matapos makaresibinin bomb threat. Pinaluwas na sarong biglaan na earthquake drill para maibitaran ang panic asin stampede. DepEd Legazpi City Division padagos sa preparasyon para sa nagraning palarong Bicol sa Marso 1 sagod Marso 7 ngunya na taon. Headline sa ibang nasyon, National Security Advisor Eduardo Año siniguro ang national security kasunod kan pag-aresto sa Mongolian pilot student. 16 na kalayaan Palawan officials tinawanin onra sa pagtindog kontra sa China. Baretang sports, Gilas Alex Yala laog na sa round of 16 kan Dubai Open. Sa bareta niya to sa ibang nasyon. Nasusugnang ang build-up kan mga warships asin fighter jets kan Amerika karani sa Iran. Yan po ang headlines. Ito yung darakulang mga bareta ngunyan. Bareta alas 7, Pebrero 18, 2026. Ang daw po ni Miyerkules, kami ang sadong magiging mga tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardila Daing Iba. Ngunyan sa detalles ka mga bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Sa detalye sa Kambareta, pinagmidbid ang Legazpi City bilang sarong High Functional Local Government Unit sa 2025 Anti-Abuse o Drug Abuse Council o ADAC Performance Audit kan Department of the Interior and Local Government o DILG Bicol. Sikong sa entrevista kan DCGB News kay Legazpi City Mayor Hisam Ismail, patunay kan pagmidbid ang epektibong pagpapotob ka mga programa kan syudad laban sa illegal na droga asin pagmantinir ning katrangkilohan asin katanusan sa lugar. Dagdag pa ni Ismail na kan 2025 deklaradong drug cleared na ang gabos sa 70 barangay sa syudad. Sinabi pa kay ni na ang pagmidbid na kulang kwenta man sa pagkapakusog nin kampanyansa sa mga investor sa turista dahilan ta pigpapahiling kay ni naligtas ang destinasyon ang Legazpi City. Piglalauman man Ismail na may mapapakarahay pa kan syudad ang presenteng posisyon kay ni bilang ikasyam sa pinakaligtas na syudad sa paagikan padagos na koordinasyon sa Legazpi City PNP, PIDEA, asin iba pa. This is one of the components na sa tuyang mamintenar safety and security ka mga Legazpeños. At the same time, with the investors and the tourists, pag naaaraman po ninda yan, and komportable yung po sinda na magbisita dito sa tuyang syudad. Well, in fact, ang nakaaging taon, pang year 2025, we were awarded as the 9th safest city sa bilog na Pilipinas natin. Si Legazpi City Mayor Hisam Ismail sa entrevista kan DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Pitong high-value crops o HVC farmers sa Daraga Albay ang nakaresibi nin enot na batch kan indemnity checks hali sa Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC Bicol matapos na madanyaran in ashfall darakan aktibidad kan Bulkan Mayon an sa indang pananom. Uminabot sa kabilugan na sobra 37,000 pesos ana i-distribuir kan ahensya sa mga benepisyaryo. Sa distribusyon pinag-inganyar ninda PCIC Bicol Claims Adjustment Division OIC Engineer Christopher Gloria as in insurance underwriter Anilin Rocco ang mga prauma na inganyero na iba pa na mapairarom sa crop insurance program tanganing matauan in tulos na asistensya. Sa ngunyan, sinabi ni Gloria na pinagpoproseso pa kan ahensya ang iba pang claims na konektado sa mga nag-aging kalamidad kasabay ang pag-alburuto kan Bulkan Mayon as in iba pang maraot na panahon. Menos tan tumabugtak ng permanent o fixed outpost ang Police Regional Office 5 sa entry as in exit points kan 6 km radius permanent danger zone kan Bulkan Mayon. Sa ginibong meet and greet sa Albay Police Provincial Advisory Council, sinabi ni PNP Bicol Director Police Brigadier General Erosito Miranda na nasa na police outpost ang ibubugtak sa mga permanent danger zone kang Bulkan Mayon, tanganing kada bes na aktibo ang bulkan dahil na maistorbo pa ang kan pulisya ang mga LGU para sa paggamit ng tende. Tinawanin doon ni RD Miranda na dahil man naglalayas ang Bulkan Mayon kung kaya dapat naigwaman ng struktura na permanenteng nakabugtak na iyo ang dadalaga ng PNP personnel sa panahon ng emerhensya. Piglinaw kan opisyal na dahil man gustong sabihon na mag-star digdi kundi pagbisitahon kan mga personahes kan pulisya bilang parte kan sendang forever na approach lalo na ngunyan na nagapadagos ang pag-alburuto kan Bulkan Mayon. Dapat ang ating response contingency, yung ating template ng emergency response is permanent, tapos ini-improve lang natin ang ini-improve. So ngayon po, ganun na po ang inyong police kasurog. Meron na po kami permanent contingents po identified na. Meron na rin silang specific na lugar kung saan sila tatakbo. At yung pong mga contingent natin sa regional level, kung may pangangailangan yung tabako, may team po na sarili na tatakbo doon. Ang payag ni PNP Bicol Director Police Brigadier General Erosito Miranda. Tanganing mapakusog ang preparasyon kan sektor kan turismo sa rehiyon Bicol, pinagkondusir kan Department of Tourism o DOT Bicol ang training on Muslim-friendly tourism kan nakaaging aldaw sa Lotus Blue Hotel sa Legazpi City. Ang aktibidad, pinagatindiran kan mga tourism stakeholders as in frontline personnel kung saan tinutukan ang pagpapararom sa Muslim cultural practices, halal food standards, as in mga kagustuhan kan mga Muslim traveler. Maawot kan nasabing training na masiguro ang pagtataonin serbisyo na may pagrespeto asin sensitibo sa kultura. Iba pa niya itong baretang lokal, padagos ang koordinasyon kan Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSIMO sa National Housing Authority as in Department of Human Settlements and Urban Development o DSUD para sa dagos ng relokasyon ka mga residentes na nasa peligro dara kang pag-alburuto kang Bulkan Mayon. Sigung kay APSIMO OIC Roderick Mendoza, sobra 2,000 na internally displaced persons o IDPs ang pig-evacuar na hali sa laongkan 6 km permanent danger zone. Sigun sa iya, kamautan kang pagkikipagtabangan sa mga ahensya di gobyerno na matuldukan na o matapos na ang poro-otrong pag-evacuar kada bes na nagiging aktibo ang bulkan. Pero sa DSUD, makikipagkoordinar man ang opisina sa Albay Provincial Human Settlement Office para sa pagkondusir din on-site validation sa mga pamilyang nang ipuan nin permanenteng istaran sa luwas kan danger zone. Formal nang pigresibi ni Malinaw Mayor Cheryl Capus Bilo ang sarong bagong dump truck hali sa gobyerno probinsyal kan Albay sa ginibong ceremonial turnover kanakaaging aldaw na pinanginota ni Governor Noel Rosal as in Provincial Administrator Engineer Raul Rosal. Sigon kay Governor Rosal, ang bihikulo parte kan padagos na suporta kan gobyerno sa mga component city as in munisipalidad kan probinsya. Pinaglalaoman na makakatabang ini sa pagpapakusog kan solid waste management program kan Malinaw, kaibahan na ang tree pruning activities as in iba pang operasyon partikular na sa panahon ng kalamidad.
Hali sa 700 pesos, magiging 800 pesos na ang aldawan na sweldo ka mga nurse sa 8 provincial government of Albay managed hospitals sa probinsya kan Albay poon Enero ngunya na taon. Ini ang kinumpirmar ni Albay Governor Noel Rosal kung saan sakop kani ang mga nurses sa mga ospital na nasa lindong kang gobyerno provincial pati na ang mga nasa essential services arugan medical technologists as in laboratory technicians. Dagdag pa ni Governor Rosal na sang 200 pesos na aumento kada aldaw, dakulang kwenta na tanganing mamantinir ang mga nurse sa pampublikong ospital, lalo na dakol ang nagahali sa serbisyo. Sinabi pa kan opisyal na magkikatabang ini tanganing mas mapakusugman ang kumpiyansa sa seguridad ka mga healthcare workers sa probinsya ni Albay. Pinag-disguise bilang sarong biglaan na earthquake drill ang pag-ebakwar sa 5,000 na estudyante para tukdo asin personahes kan Partido State University o PSU tanganing maibitaran ang panic asin stampede matapos na makaresibinin bomb threat sa PSU main campus asin Barangay San Juan Bautista, Goa, Camarines Sur, Kasuudma. Sigun kay Goa PNP Chief Police Major Ronald Brugada, alas 6:30 pag-aga kan makaresibinin bomb threat sa paagi nin email ang universidad na tulos na pinagpaabot sa pulisya bandang alas 9 pag-aga. Sa ginibong paghururon kan mga administrator asin autoridad na pagkasunduan na ipaagi sa earthquake drill ang paglikas tanganing maging organisado ang hiro asin dai maalarma ang mga nasa laog kan campus matapos na maipaluwas ang gabos na occupants. Pinagdistribuir o pinagkondusir ang inspeksyon kan bomb ordnance disposal asin K9 unit kan pulisya sa bilog na universidad. Sa naging resulta dai nakuwang bomba asin pinaghihiling na pananakot sana ang insidente. Dai man na naitalaan na nakulugan o nadanyaran sa pinagigibong operasyon. Mga tugang primerong parte ang astriyang Bareta alas 7. Bareta sa lado lokal. Ang Bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon, sports asing kamugtagang kampanahon, makalis lamang po kayo. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ayun no, si Jopit na torpe dati, may ka-holding hands na ngayon. Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap namin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. At age 50 pataas, posible ang good quality of life kapag tama ang level ng nutrients sa katawan. Piliin ang doctor-prescribed Centrum Silver Advance. Ang kumpletong formula nito ay mahigit sa 25 nutrients na tumutulong sa immunity, healthy heart at sharp memory with proper diet and exercise. Alam niyo ba, ayon sa clinical research, ang pag-inom ng Centrum Silver Advance araw-araw kasama ang tamang pagkain at exercise ay nakatutulong sa memory habang tumatanda. Napapanatiling matalas ang isip, malinaw ang memorya at maayos ang nakaka-focus. Ang mga nasa edad 50 pataas ay matutulungang magkaroon ng good quality of life kung iinom sila ng Centrum Silver Advance kasabay ng tamang pagkain at exercise. Take Centrum Silver Advance daily. Ito ang Medifax for Centrum. Multivitamins plus minerals is a generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. DZGB Bareta alas 7. Sa Bareta niya to sa lado nasyonal, dahil napapabayaan doon ang mga makonsumo ng kuryente na dahil masobra sa 2,000 pesos kapag naipasar ang protestong lakdang ni Presidential Son as in House Majority Leader Sandro Marcos. Iniluwas ni Marcos ang sa iyang House Bill 7700 o Free Electricity for Low Consumption Household Act kung saan gabos na mga consumers na 135 kilowatt-hours kada bulan o monthly electric bill na dahil masobra ng 2,000 pesos, iyo ang dahil napapabayaan doon. Paliwanag ni Marcos na ang elektrisidad sarong
sarong basic necessity para sa modernong buhay. Ang bill may kamautan na institutionalize ang direct government subsidy for low consumption households sa paagi kang pagtaos sindan in libreng elektrisidad sa laog kan rasonableng monthly threshold asin punason ang presenting sistema nin cross-subsidization. Ginibuk ang kongresista ang nasabing propesto matapos na i-anunsyo ka nasabing o ka nakaaging aldaw kan sa iyang ama na si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ang mga low income as in marginalized families tatawan ng electric subsidies. Sa ngunya nagsistido ang libreng kuryente sa mga nagtitiyos na konsumidor kaibana na ang mga senior citizens na nakakakonsumo nin 100 kilowatt-hour kada bulan alagad bigokwa ini sa ibang consumer sa paagikan value-added tax o VAT. Takaning mas dakol ang matabangan papasimpliho na sa sistema sa pagpili ng mga beneficiary sa libreng kuryenteng ini base sa existido pa ang Lifetime Rate Subsidy Program o LRSP sa naglilibre sa mga konsumidor na di masobra sa 100 kilowatt-hour na nakonsumo kada bulan na di itong pamanggirari ang nakikinabang. Sa ultimong report ka Nobyembre 2024, 334,000 pasana na konsumidor ang nakarehistro sa LRSP nakatumbas nin 11% sa maabot 3 milyon na benepisyaryo kang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Tinaawan nindoon ni National Security Advisor Eduardo Año ang pangataman kan gobyerno sa pangnasyon na seguridad o national security kasunod kan pag-aresto kan nakaaging aldaw sa sarong Mongolian sa Zambales dahil sa pigsasabing pangi-espiya. Sa sarong pahayag sinabi ni Año na itago kan nasabing Mongolian pilot student ang sa iyang military background as in serbisyo sa People's Liberation Army kaibahan ang jet fighter license gikan sa PLA Air Force Aviation University. Sigon kay Año ang nasabing non-disclosure sarong pagsuhay sa Philippine immigration laws. Siring man, ang sa iyang presensya as in aksyon sa Zambales harani sa vital military locations maliwanag na inconsistent sa iyang purpose na magtinir sa nasyon. Piglinaw man niya naman tinidong bukas ang Pilipinas sa mga dayuhan na estudyante as in aviation trainees. Alagad tinaawan doon na non-negotiable ang transparency, pagsunod sa kondisyon kan visa, as in pagsunod sa lay kan nasyon. Hinagad man niya sa publiko na maging marikmat, makipagtabangan sa mga ahensya ng gobyerno sa pagproteksyon sa nasyon as in sa mga kritikal na pasilidad as in tulos na i-report an anuman na makadudang aktibidad. Siniguro kan gobyerno na padagos kaining papakusugon ang koordinasyon kan intelligence, immigration, aviation as in law enforcement agencies para maaraman as in mapugulan ang anuman na lay sa national security. Mientras tanto, nagkondukta ng inspeksyon ang Department of Public Works and Highways o DPWH as in Department of Education o DepEd sa sarong precast manufacturing facility sa Mariveles, Bataan. Pinanginutan ini na DPWH Secretary Vince Dizon as in DepEd Secretary Sonny Angara kaswapon. Kamautan kan pagbisita sa pasilidad ang paghanap ng teknolohiya para sa mas marikas na paggibo ng mga classroom ngunya na taon 2026. Kaibanan sa binisita ni na Dizon as in Angara ang mga modular structure na posibleng gamiton bilang classroom para tulos na masimbagan ang classroom backlog sa datos na ipigiraskan 2nd Congressional Commission Education o EDCOM 2 kan Pebrero 9 maabot na sa 165,443 na classroom ang kulang sa mga eskwelahan sa bilog na nasyon. Tinaawanin onra kan atin ito coalition ang 16 na opisyal kan banwaan kan kalayaan sa Palawan sa pagtindog kan mga inilaban sa China. Sigon kay Akbayan Party List Representative Percy Sendanya, tinaawan ninda ang Kalayaan 16 mga lokal na opisyal kan Kalayaan Island Group nin West Philippine Sea Heroes Award bilang pagmidbid sa indang daing takot na pagtindog para sa satuyang soberanya. Magigirumduman na kan Enero, pigdeklarar kan munisipyo kan Kalayaan, Palawan sa pangingenot ni Mayor Baltasar Alindogan, Vice Mayor Maurice Philip Alexis, asin 14 na miyembro kan konseho bilang persona non grata si Chinese Ambassador to the Philippines Jean Quan. Bilang buwelta, pinagbawal man kan China sa mga opisyal kan banwaan kan kalayaan ang paglaog sa indang nasyon, kaibahan na ang Hong Kong asin Macau na
pigpabaliwala ni Alindogan dahil wara man ining plano na maghali ni nasyon asin bako mahilig magbiyahe. Dahilan digdi tinawan kan atin ito koalisyon nin onra an binansaga na kalayaan 15 kung say naglalaom an kongresista na arugon kan mga opisyal kan gobyerno an isog asin well-being kan mga namamanwaan kan kalayaan. Mientras tanto, pinirmahan kan Department of Agriculture o DA asin Department of Tourism o DOT ang kasunduan para sa pagpapakusog kan farm tourism sa nasyon. Sa pinirmahan na Memorandum of Agreement o MOA ni na Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco asin Agriculture Secretary Francisco Tio Lored Jr. nakapalaman ano beto kaning i-koordinar ang produksyon nin pagkaon asin turismo. Sa ilalim kan kasunduan, magtatabangan ang duwang ahensya pag-abot sa pagkapahiwas kan farm tourism destinations, pagpapamidbid o promosyon sa libong kaya sa Pilipino asin pagsabay kan prioridad kan agrikultura sa tourism planning. Kaya ba na di ang pagtatauman nin bagay kan farm to road project sa tourism circuits sa ilalim kan tourism road infrastructure program na magkakatabang sa pagkapakarhay kan akses sa mga umahan asin pagkapakusog kan logistics kan mga paraoma. Sigung kay Secretary Laurel nanlakdang na ini bako sa na pagdugang nin tourist stops kun wara pa para makagibo nin makusog na demand para sa lokal na produksyon asin may sabay ang agrikultura sa mas maiwas na service economy. Dagdag pa kan opisyal na kapag nagpadagos ang pagkuha ng mga hotel asin restaurants nin supply hali sa lokal na paraoma, mas mabubuhay kaya ng investment asin magkakakrear nin dagdag na trabaho. Mabilog man in Joint Technical Working Group na iyoan mamamahala sa implementasyon asin koordinasyon kan mga stakeholders. Pabaloon kan Kamara de Representantes na maipasar ang propwestong anti-political dynasty law bago ang adjournment kan sesyon sa Marso. Ini ang sinabi ni House Committee on Suffrage and Electoral Reforms Chairperson asin Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adyong. Kasabay kan preparasyon kan sa iyang komite sa gigibuhon na public consultation sa Cebu sa Huwebes. Ang Suffrage Committee makonduktaman in public consultation sa Cagayan de Oro sa Biyernes. Ang sesyon kan plenaryo ma-adjourn sa Marso 21 asin sa giraray na mabalik sa Mayo 4. Sigon kay Adyong gagamiton kan komite ang resulta kan public consultation bilang giya sa bibilugo na anti-political dynasty bill. Igwang 24 na propwestong ley na pigsumitir sa Kamara de Representantes na may kamauotan na ipautob ang anti-political dynasty provision ka 1987 Constitution na igwang man iba-ibang rekomendasyon kung ano ang dapat na ipagbawal. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, nasusog ang build-up o pagdakol ka mga buke de guerra o warships asin fighter jets kan Amerika harani sa Iran. Ini sa tahaw kan pag-pressure kan US sa Islamic country may kinaraman sa military program kani asin deadly crackdown sa mga protester ka mga nakaaging aldaw. Kaibanan sa nailing narani sa Iran ang US aircraft carrier na USS Abraham Lincoln na nangenot sa sarong strike group na may tulong guided missile destroyers asin 90 na aircraft kaibanan ang fighter jets na napabareta na pig-deploy sa Gulf region kan ultimong parte kan Enero. Alaga day pa ini nahiling sa satellite imagery sagkod sa ngunyan. Maski nasusog ang lokasyon kini sa may kadagatan kan Oman, pigakarkulong nasa 700 kilometros ang distansya hali sa Iran. Inireport man kan US na ipinadaraka ini ang USS Gerald R. Ford ang pinakadakulang barkong panggera sa bilog ng Kinaban, pasiring sa Medyo Oriente na piglalaoman na maabot sa nasabing riyon sa masunod na tulong simana. Baretang sports, laog na sa ikatulong round kan Dubai Open Championship si Pinay tennis star Alex Yala. Ini matapos na manggana laban kay Jasmine Paolini kan Italy sa score na 6-1, 7-7, 6-5. Dahil sa bagana, abante na si Yala sa round of 16 kan torneo sa kawat kay ni kasubagong maagahon. Sa primerong round, nadominar kan 20 anyos na si Yala ang kawat alagad paglaog kan ikaduwang round. Dai nagpatanyog ang world number 8 na si Paolini. Naging dukot ang laban kandua. Sa second set, sagod nagreyna sa kawat si Yala asin ang gana. Ang Dubai Tennis Championships, iyo ang ikaanom na tournament, ngunya na taon ni Yala.
Para po sa kamugtagang panahon, nasa linya man ang Pag-asa DST Regional Forecasting Center, si Miss Alexis Revivar. Miss Alexis, good morning. Please come in. Opo, para po sa magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon, ngunyang petsa 18 ng Pebrero, aldaw kang Miyerkules, ang easterlies ang patuloy na nakaapekto sa Bicol region na maliban lamang dito sa Camarines Norte kung saan apektado sa ang Camarines Norte ng northeast monsoon. So ang expectang weather dito sa Camarines Norte is cloudy skies with rains. Samantalang sa the rest naman ng Bicol region, nasahan niya to ang bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na igwa lamang mga pulong-pulong pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol ang mamamatian. Ang agwat ng temperatura ngunya na aldaw posibleng mag-abot ng 25 to 30 degrees Celsius. Ang ating prevailing wind is from northeast and tigaasahan man niya to ang maluya sagkod sa katamtaman na pag-alonin kadagatan. Sa tuyang monitoring naman, kunya na aldaw, wala man kitang minomonitor na low pressure area or bagyo sa laog asin sa luwas kang Philippine Area of Responsibility. So in summary, generally fair weather kita sa most kang Bicol region except tigdis sa Camarines Norte na medyo cloudy na may mga pag-uuran. Bali, yun po ang ating latest na forecast. Ini po si Alexis Revivar, hali idigdi sa Pag-asa Legazpi ang nagbabalita. Thank you very much, Ma'am Alexis. Mga tugang na po ang kabilugan sa tuyang Bareta alas 7. Mga baretang tinipo na sinkinalap sa DCGB News Base na nakalis na 12 oras. Sa pangarap po ka nakatuang niya to sa pagsurat kan mga bareta, Jenny Balyaran, siringman si Nicole Ann Gloriani. Lado technical, yan po dyan si Chief Ramir Tanay, DCGB Social Media Department si Jerome Nico Martinez, ang sa tuyang IT, mantang siyempre ang Mega Force Patrol. Hello kay Sir Dennis Calleja, nakaantabay, siringman si Roseline Bronya, good morning po. And Bing Buenbores, good morning. Homer Realista Lola, good morning. Mercy Acabado, good morning. God bless. Jean Abrera Christian, good morning. Siring man kay partner King Rinaldo dyan po sa Bangkiruhan, good morning. Good morning kay Kuya Bob Candano dyan po sa Tabaco City. And siyempre si Sir Jeff Santos, good morning man. At saka si Jeril Aranya dyan po sa LA Drive, Legazpi City. God bless all over the world. And siyempre sa kabos po na nag-antabay sa DCGB News Online Facebook page, sa DCGB YouTube channel, at sa DCGB Live app, sa mga nakatune in sa 729 kHz sa pitang ka mga radyo sa AM band, as in sa 106.9 WGB FM Tabaco City. Maraming salamat po. Kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balol. Ako man po si Mardila Daingiban. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Sa mga na po masunod, ang Hapot with BP Henry Maceda. Ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Tuhod, siko, baywang, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na.